boro Bandarima o chini Tipra Motha ni keha program ni madhyome o chini press media takhurokni through tei o keha message rini naio. Ma himo khe miya o je Ramchandra Ghat o chini takhu Suhel Debbarma no je babe bini team no attack khemo abo roni je IPFT ni kisu bro hamyama bro rok brano je attack kheye gari rok buphaiye cycle rok bukhuye hwnkhe bro rokno phano brani bwsa rok phano buye jebabe akromon khemo abono chwng tibro ninda kheo. Ma hinkhe chini, chwng sani naio, chini Tiprasa wngmodei, jate bodei bobishoto pho brang bodei kamrokno ta tangthok, as a Tripurasa, chwng joto thangsa khe chwng yapri selini naio, chwng Tipra Motha naio, jotono thangsa khe, jotono united khe, chini hani drokman pandao chwng song song thangye tongye ro Tripura rajyo chini indigenous rokni odhikar no mainai pandao chini ha chini sason himo dike tongnai pandao chwng keha bo chini Maharaj ni netritwo Tipra Motha hiye je khemoni madhyome o chwng bo boni platform o tongye joto ekota united khe chwng lorai khenma bo se chini mul uddesho. Aro wngwi chwng joto Tiprasa rokno chwng kabong naio, bibinno party o tongnai, bibinno NGOs tongnai rokno, jate bodima samung sitra, samung hamyama chwng ching chongo in future taung laitho, bono chini message. Aro wngwi bodi khe jodi wng tong haikhe bar bar Tipra Motha pho bono sojjo khe yawnai, bo strongly ang message rini naio. Aro wngwi tre tini o boro Bandarima o chwng chini kwbangma Tiprasa twiye gram o moha phano sujuk subida kwrwi bai khe chwng nuk phai ha, bari dukhoni bisoi. Khe bodima rokno chwng bwskango brekhe samung kaham tanglaiye, brekhe develop khe manai chini borokno ma che manung ya khe tini o twi hok kwrwi khe, current kwrwi khe je obostha o chwng tongmo, naiye naikhe chwngno msa second citizen khe chwngno jebabe tongmo. As chwng roni origin wngphi tongye chwng brekhe bodi khe tongnai nangphi. Armo chwng pho chini odhikar, chini freedom chwng pho mayani mchuo. Abon bai chwng Tipra Mothani bai wngye chini Maharaj ni netritwo ni dingo chwng unitedly, strongly chini demand no success khenai pandao jotono kabao, joto Tiprasa ek wngtho, Bubagra ayu lautho, Tipra long live, Tipra Motha ayu lautho, thansa ayu lautho. O tini joto bo Kanchanpur, Anando Bazar ni saka para Bandarima. Bo keha border bai nang, Bangladesh border bai nanglai tongmo jaga se. Boro jaga o chwng Tripura Mothani wngye chini Bubagra bai khiye je chungokmoni mote diyo, abo dol ni wngye tini o chwng bo Bandarima para o chwng awareness team chwng phailaio. Are bai tini ni press meet rao kau sanchumo le kma hinkhe chwng Kanchanpur sub division ni Tipra Motha wngye miya phu je 18 tarik ni je gotona, aboro chini takhu Suhel Debbarma songni team rokno jebabe tin charta bike buksukye, gari rok glass bukhauye, abodi khiye je duskari borok rok ba tao at present o je government khe tongnai, chini Ponchom Tripuri ni bisingo IPFT rok, borokni je cadre rok, bodi khe khemo rokno chwng betha khiye slingo. Are bo ye next rok o bodi khiye ongni ta ongthong, chwng kaham khiye chwng silamaio. Miya phuni je chini Maharaj ni je message rok chwng joto YouTube, WhatsApp rogo chwng nugo. Brang pho deramo mami, Ponchom Tripuri ni bisingo chwng joto kungbara hiye miya phuro o je chini Bubagra ni message rok no chwng naikhe chwng joto Tripura ni je chwng Ponchom Tripuri kungbara ba Tiprasa rok chwng aborok no naiye chwng snungla thai tongo chini Maharaj thingyo. Ma hinkhe bung je jat khe bini dol no khe tong pho bini Tiprasa rok no, chini Tiprasa rok no bung maya khui maya wngmo dino bung abodi message kaham kaham rok khe bung riye tongo. Are bo e naidi, sara Tripura ni jeng tongnai IPFT kormi rok no pho tinio bo news dino ang kau ma saphio, ma hinkhe tini o chini Greater Tipraland ni je demand rokno chini Maharaj je chongye abo demand rokno, abo issue rokno chwng success khe man bo panda se chwng joto Tiprasa, aboni khe Ponchom Tripuri je chwng Tripuri dopha rok, abo demand no se chwng kaham khe naisuknai hiye joto Tripura ni Tripuri dopha rokno bo news diyo chwng Tripura Motha ni wngye chwng message rio. Are bo ye biskang klauma rao chwng, biskang haba kaham rao chwng bodi khe tangle mo ye, are bo ye Maharaj ni chongmo diyo je Greater Tipraland himo abono chwng naisukye chwng success khe nai mo panda o. Abono se chwng naisuk lenai hiye jotono kabau ye aini khapang khakchangmo joto tini phainai akhe media takhurokno khakchangmo yaphaiye ronjora pairiha. Maharaj long live, Maharaj ayu lauthung.